an drehead ag ceile na Gaeilge le déanaí le seisiún bricfasta. Bhí deis ag páistí agus tuismitheoirí sus beag a ghlacha. Théilmid go méid deas de mé déis acu get bag ceol tradition de chluisteil agus éidir teachtaseach agus seansa bheith acu luirt le tuismitheoirí eile agus get bag Gaeilge úsáid fása mar seans nach míon fáil acu Gaeilge luirt beidir sa teach agus so sin go bonna seconds múna bhí tíbhhéirde. Tá sé ionta éasca agus éidir scoil mar tá siad sa timpachach sin bíon ahan daine i luirt in Gaeilge fecinn siad Gaeilge thart timpeall orthu agus fecinn siad na daoine móra ag luirt in Gaeilge. So mar sin dat níl sé códeachar agus éidir scoil ach is mailinn deisnar chur fáil don na tuismitheoirí agus don na páistí a bheith ag luirt in Gaeilge le chéile. Wahai mé hen gorú sé jazz na páistí ag gaile daise ag an ceol beo agus an tuismitheoirí buint soltas an atmosfér agus an té agus na sconagaí darnoia. Jana Virginia could war ibre an ceol tradition dan seo an droihead bí an ceol chumathe agin ach in ammaní ní bhí an deis ag na tuismitheoirí gol acu dearbh gol páistí acu hí me go sé jazz goú na cheoltarí an agus goú nasc sin an idir an chláir álíne sagine agus idir an obair a dhéanamid leis na páistí an seo. Bhí maidin sin sco ag an seisiún bricfasta, agus ba neart imachtaí eile ag an drehead fiú in seachtain na Gaeilge. Bé ar chláir álíne go ré mar bhíon tá na cheol chumathe sa le hamach a gin cumáile sin bé turas Gaeltachta do tuismitheoirí bé na rangana go ré mar a scrá agus na seisiún is réile agus iné sin ben éile a gin mar bhíon a gin ahan saoú i mí lunasa. So be me héin ag gobar go dtíon ar sin idir an galan.